Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik grööt jo düchtig. Eenmal noch düt Johr. Un denn köönt wi ok al wedder en Wieger dreihen. Ik wull jo egentlich bloots noch mal kort frohe Wiehnachten wünschen. Mal kieken, villicht maak ik dat ok noch. Wiel frohe Wiehnachten, dat steiht ja bekanntlich ganz baven op'n Wunschzeddel bi uns Düütschen, aver dat hebbt de in Berlin woll total vergeten. Anschienend fehlt Geld, üm den ganzen Laden oprecht to erholen. Dat is aver doch keen Överraschung. Dat hebbt doch al de Phönizier faststellt. De hebbt doch domals dat Geld erfunnen. Se hebbt aver rasch markt, dat se veel to wenig Geld erfunnen hebbt. Aver dat treckt sik nu bet hüüt dör. Un wenn du Holt bruukst, üm dat Füer in Gang to holen, denn dörfst du jo nich den Boom afhacken, op den du graad sitten deist. Aver genau dat maakt doch uns dree Frageteken dor in Berlin. De Bauwirtschaft, de steiht kort vör'n Kollaps, un von hüüt op morgen warrt dat Förderprogramm von de KfW-Bank stoppt. De Autoindustrie, de hett ganz grote Probleme, üm de E-Autos to verköpen, wiel de eenfach veel to düer sünd. Zack, op eenmal von hüüt op morgen warrt de Toschuss stoppt. De Buern, de geiht dat al lang nich mehr goot. Nu warrt jüm sogor noch de Dieselvergünstigung streken. Un dat gröne Nummernschild, also stüerfrei, dat schall ok wegfallen. Dat Gesundheitssystem, dat steiht ok völlig op wackelige Fööt. Geld fehlt an allen Ecken un Kanten. Medikamente sünd al knapp. Fachpersonal sowieso. Un Karl Lauterbach, de kriggt dat Ganze nich in'n Griff. De Klinikreform, de warrt dorto föhren, dat ok noch de Krankenhüüs knapp warrt. Un uns dree Weisen ut'n Abendland, de versöökt uns wies to maken, dat dat nu genau dat Richtige is. Man bruukt je keen Abitur, üm to begriepen, dat de dree graad an Holt hacken sünd. So, nu aver an düsse Steed schon mal frohe Wiehnachten. Nich, dat ik dat noch ganz vergeten do. Dat gifft je aver ok Saken, de anstiegen doot. Un dormit meen ik jetzt nich bloots den Waterspiegel. Börgergeld to'n Bispeel, dat schall üm 12 % anstiegen. Dat is doch en ganzen Batzen. För de, de dat noch nich so överslaan hebbt, wat Börgergeld för den düütschen Huushalt överhaupt bedüüdt: Wi hebbt 5,5 Millionen Börgergeldler un Börgergeldlerinnen. 2024 köst uns dat 37 Milliarden. Baventau kummt noch Wahngeld un Kinnergeld un wat de süss noch so allens kriegt. Wi snackt also insgesamt över bummelig 80 Milliarden. Un dat jedes Johr. Also denn fallt doch eenmalig 100 Milliarden ut en Sondervermögen för de Bundeswehr doch gor nich mehr so op. Vör allen Dingen, wiel wi dat ja in'n Moment ok noch gor nich trüchbetahlen mööt. Na all dat, wat in de letzten Johren so allens passeert is, hett man doch dat Geföhl, wi harrn uns nu mal wirklich en anstänniget nee'et Johr verdeent. Vör allen Dingen aver eerstmal frohe Wiehnachten. Man bruukt aver al tweemal keen Abitur, üm to begriepen, wohen düsse Regierung un düsse Politik dat Wahlverholen von uns Düütschen drieven deit. So, nu hebbt wi aver eerstmal noog Swatt keken. Nu mööt wi uns eerstmal üm Helmut kümmern. Bi den is, glööv ik, Licht an'n Horizont. Helmut? Moin. Ja, hier bün ik wedder, Helmut. Licht an'n Horizont. Ik hoff dat mal. Ik heff nu lang noog rümseten un nu schall dat wedder losgahn. Ik will nu angriepen. Personal warrt ja överall söcht. Ok Busfohrer. Staht je an jeden Bus. Werde Busfahrer, Busfahrerin. Heff ik mal Kontakt opnahmen. Ik fraag, mutt dat denn glieks allens gendert warrn? Wöör dat nich eenfach genügen, wenn man dor ranschrieven wöör, Busfohrer söcht? Nee, hett de Personalfachberater to mi seggt, dat is wegen de individuellen Freiheit. Ach so, heff ik seggt, na, denn bewarv ik mi nu as Busfohrerin. Wat dat denn nu schall, hett he fraagt. Ik segg, dat is wegen miene individuellen Freiheit. Na, hett he seggt, denn warrt dat eerstmal nix mit uns. Ik segg, goot, aver an mi hett dat nich legen. Op'n Weg na Huus föhrt dor so'n Klempnerbully an mi vörbi. Kollege gesucht, MWD. Na, dor heff ik dat woll villicht wat. Ik dor anropen. Ik segg, mutt ik mi denn gliek entscheiden, vunwegen hier MWD? Nee, seggt de Fro an Telefon, ik kann ok eerstmal ganz unverbindlich en Praktikum maken. Ja, nu weer dat aver so, ik heff dor gliek in de eersten Week en ganzen Rohbau, also komplett ünner Water sett. Un nu weer dat ok eerstmal nix mit Klempner. Egal ob MWD, dor hebbt de överhaupt nich mehr na fraagt. Ik kaam na Huus, steiht uns Postbüdel bi mi op'n Hoff mit so'n Elektrokassenbully. De Post föhrt CO2-neutral. Un ok hier Kollege gesucht, MWD. Na, heff ik dacht, Helmut, dat is jetzt dat, wat du wullt. Postbüdel un CO2-neutral. So, un in't ne'e Johr schall dat nu ok al losgahn. De Verdrag, de is ok al dör. Aver nu schall ik eerstmal keen Elektrokassenbully kriegen, nu schall ik eerstmal mit 'n Fohrrad anfangen. Ik segg to den Dienststellenleiter, dat heff ik mi aver ganz anners vörstellt. Ja, hett he seggt, dat glöövt he schon. Aver, hett he seggt, Fohrrad is ok CO2-neutral. Ik glööv, ik mutt doch noch mal de Ogen beten open holen. Allens kloor, Helmut. Krankenswester, dat weer villicht ok noch wat för di. Helmut as Krankenswester. Bi en Fro heet dat je nu Krankenswesterin. Uns letzt Thema: Sport. Natürlich Football. Winterpaus. Football is jo ok överhaupt nich. Geiht eerst in't nächste Johr wedder los. Also, denn sünd wi dormit ok al fertig. Denn köönt wi nu ok al Sluss maken. Ik müch jo nu frohe Wiehnachten wünschen. Allens Gode för dat ne'e Johr. Blievt gesund. Ik versöök, mi mienen Humor so'n beten oprecht to erholen. Dat hölpt in so Tieden wie nu. Ik laat wedder von mi hören. Ik bün Jürgen Müller. Tschüss.